taeao ma lea taeao vaiaso taitasi, ia aua foi nai otootoga vaega taua mo tatou a o talia ai ia le amataga o tatou Tala Mai Samoa o le Talavale i le taeao nei. Lau Afioga Galumalemana, faafetai mo le taimi i lenei taeao, malo le soifua manuia. Malo foi le soifua, faafetai i le alofa o le tatou Tapaau Sili i le lagi, tatou feiloai foi ma mafuta i le amataga o lenei vaiaso fou. Malo, malo, o toafimalie mai le tau le atunuu i le amataga o lenei vaiaso. Ia, ua tuanai atu foi i timuga mamafa ma lologa na faapena ona fautuaina ma lapatai ai foi le atunuu. Ia, amata mai lena vaiaso foi na malosi le vevela o le la ma lagi lelei, ia ma toulu vavasolo foi nai timuga, faasusu ai pea le tatou eleele, ae o lo o lagi lelei foi i le tau i le tatou atunuu. Malo. Maua le vaiaso lenei amata ai faamasinoga mo sui e toalua foi ia lea na sao mai i lalo o le 10% lea na finauina i le maea o le faiga palota. E mafai ona aumai se aotelega o lea vaega faamolemole, Galumalemana. Ia, o le aso a taeao lea e faamoemoe e valaau ai i luma o le Afioga i le Faamasino Sili, aua o lea ua toai taunuu foi ia le Afioga i le Faamasino Sili e pei ona sa tuu ai o le tatou atunuu i nai masina o lata foi i le faaiuga o lena tausaga, ia, mo Niu Sila mo nisi foi o fuafuaga faaleaiga aemaise o siaki faafomai. Ia lea la o le Afioga i le Faamasino Sili lea sa aofia foi i le pasese lea sa faanofoesea ma faapena ona maea le 3 vaiaso na faanofoesea ai i le faaiuga o le vaiaso ua mavae. Lea la e i ai le talitonuga o lea ua agai uma i tua, aua e le o toe maua mai lava se faamatalaga po o a mai a latou suega mulimuli, ae ou te iloa lava e leai se isi o aafia i le siama o le faamai. Ia o lena ua manuia uma latou ma toe foi aua foi le faaauauina o tiute ma galuega i le toatele o le pasese sa malaga mai. O le vaiaso la lenei e faatino ai ia le valaauga o mataupu na, aua e lua mataupu e pei ona faailoa muamua atu, o le tagi a sui tamaitai nei na filifilia i lalo o le 10%, e faasaga lea i le Fofoga Fetalai ona o le faaiuga ua le faatautoina ai. Ia ma le talosaga la a le sui tauva tamaitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le Afioga ia Leota Nora Toomata. Ia, lea o lo o le Afioga ia Toomata Nora Leota, lea e faasaga agai i le Ofisa ma le Komesina o Palota, ia ona o le auala foi sa faatino ai le calculation foi lenei o le 10% ma ma malo ai ma maua ai e tamaitai e toalua le le nofoa e lua e atoa ai le ono nofoa tamaitai i le Palemene. O lea la ua faamoemoe le valaauga lena, o le a fofola mai ai loa po o a tulaga o i ai ia tapenaga foi a loia i ituau ai. Ia ona iloa lea o se aso o le a suesue ai. Ou te iloa e vave lava ona faatino le suesuega foi o lea mataupu. O le isi itu, ia o le fesili lea i ai pe toe omai faamasino ia na faia ia le faaiuga foi o le 10% e toe seei i mataupu nei pe sui se isi laulau o faamasino. O le vaega lena o lea la soalaupule i le valaauga lea, ia ma nisi mataupu e le i maea lelei ona tapena, o le a faapena ona faamautu ai. Ia ona iloa loa lea o se aso o le a faapena ona fai ai finauga faaletulafono a loia. Malo faafetai. So, lea faatoa amata le vaiaso, masalo po o le isi a tatou feiloaiga foi i le a o le i uma le vaiaso o le a maua se iuga o lea vaega Galumalemana. Ia, ou te iloa o le Aso Lulu, e tatau ona oo atu i le Aso Lulu ua ata mai se tulaga ua taoto ai ia mataupu e lua. Seasea o ta talanoa i le tulaga o taaloga, a na maua ua uma ona filifilia le au siisii ua mamafa Samoa. Ai a mo le tapenaga o le Commonwealth ia Iulai Galumalemana. Ioe, o lea ou te faitau atu, e le i maua mai se faamatalaga foi nei aloaia mai le itutino foi nei o taaloga le SASNOC e faailoa ai le tulaga lea i le au siisii ua filifilia. Mai ia, ma nisi tagata taaalo o nisi taaloga ua filifilia mo taaloga nei a Malo o le Taupulega. Ia, ou te iloa foi, o lea e le i aumai se finagalo o le Malo i le tulaga foi i le tapenaga o tatou au taalo mo na taaloga faava-o-Malo. Ia, aua o lo o fuafua uma mea uma i le faamai. Aua e pei foi ona silafia, ia, o le faamai, ia, o lo o faafaigata lava i lenei taimi ia le tatou atunuu foi ona o puipuiga i le sao mai o le faamai. Ia ma aafiaga o tatou tagata nei i taaalo e malaga i fafo, aua e silafia foi, tele o nisi o faagatama faava-o-Malo i lena tausaga sa fuafua e auai pei o le taaloga o le lakapi, ia sa faapena ona le taunuu, ia ona o tulaga lava i puipuiga. Seivagana la ia le tatou lakapi taitoafitu lea sa malaga ma faamautu i Dubai, lea ou te iloa lea sa faamautu ai i ina aua foi vae o le taamilosaga. Ia lea foi ua i ai aafiaga foi i le tulaga o nisi sa aafia i le faamai, ia ma toe aliali mai ai ma nisi foi o lagona le mautonu, ia ma lagona foi ua utia lagona o tama taaalo foi ona o tuuaiga agai i le faiaoga ma le pulega. Ia lea foi ua maea ona soalaupule lena mataupu, lea ua maua ai ma le faaiuga. Lea o le a o e faamautu i Ausetalia. E oo mai la i le aso, e le i maua mai po ua o ese ma Tupai le tatou au lakapi fitu, po o i ai pea i Tupai, aua e tele foi tapenaga o le agai i Ausetalia latou e faamautu ai. A o lea ua faamanino mai o lea o le a agai i Ausetalia e faamautu ai ma tapenapena. Ia ma tele foi le avanoa o tama taaalo e maua ai se fesootaiga lelei mo latou aiga, aemaise le tatou atunuu aua e toatele la e nonofo ai i Sini Ausetalia. Manu lea ua e saunoa i le Title 7 foi lele, o le isi vaega taua na ou maua i le faauluuluga o le au siisii ua mamafa a Samoa, le Afioga a Tuapepe a Jerry Wallwork. O le mea lea na tulai mai ma le faasea o tama taaalo le Title 7, e leai se mea e ono afaina ai fua isi taaloga. Ou te iloa o le uiga o lana saunoaga foi lea, e leai se mea o le a afaina ai fua foi ma le au siisii ua mamafa ma isi taaloga a Samoa. Ona o tulaga na tupu mai i le Title 7 latou, a o le a sou silasila i lea vaega, Galumalemana? Ia, o lea foi ou te iloa i le finagalo o le Afioga ia Tuuaupepe, e pei foi lele o lea e faapea mai o mataupu ia e faasea ai tama o le tatou au lakapi Title 7, ia o mataupu lava faalotoifale sa le tatau lava ona fuaina i ala ma aliali mai i fafo, o mea lava e mafai ona fofo i totonu o le lotoifale. Ia, o le tala foi lena ia a le Ofisa Sili o le Pulega o le Lakapi Samoa. Mataupu lava nei sa tatau ona soalaupule i le lotoifale o le au. Ia, atonu o le latou na silasila i mataupu, aua e ui lava foi o lea sa faaleo mai i fafo, ia ae i lau vaavaai i ai, o le taua o le faaleo mai i fafo, o lea na vave ai foi ona faatino se galuega ia vave ai ona maua se fofo o le mataupu, aua o mea faapenei pei ona silafia foi Tavai, a a taomi ia foi lea i totonu ae le sau i fafo. Ia, e tele se tulaga foi e afaina e ono tulai mai ai. Ia, ae a vave na faalautele ma fai le fofo, a, ia faapena foi ona toe foi i tulaga lelei ma tulaga e saogalemu ai foi ia le i ai o le tatou au i fafo, aemaise lava tagata taaalo o le tatou atunuu o lea e fai ma malaga i fafo i taaloga faava-o-Malo. Male, male, malo, malo faafetai. Na ou manatu e lelei fesili atu pea, e i ai se aafiaga o le taua lea i Lusia ma Ukraine i totonu o le atunuu i lenei vaitaimi? O le a sau tau silasila ane i lea tulaga, Galumalemana? Ia, faafetai ua e fesili mai i le taua. Ia atonu e E va va mamao lava Samoa ma atunuu nei o lo o tulai mai ai ia vesiga nei. Ia ae so o se taua lava i le lalolagi e i ai lava aafiaga o atunuu taitasi. Aemaise la le aafiaga tele lea ua tatou matau atu nei, ia o atunuu nei aemaise ai Lusia ma Ukraine ma atunuu tuaoi na i ina, ia e tele tele lo latou aafiaga i mea nei o fefaatauaiga o le oloa sili ma taugata le mea o suauu. Ia, o lea foi e moni lava o lea e i ai tatou taumafaiga foi i lalo o suiga o le tau ina ia tatou foi e faaaoga mo mea o malosi aga foi nei faafouina po o renewable energy pei o le la, savili e maua ai eletise e le toe faataua mai ni suauu e fai. Ia, o lea lava e le i iloga ona tulai mai se tulaga mautu lena foi fuafuaga, a o lea la tatou te faalagolago lava i suauu e aumai mai i Malo o lo o oa o latou tamaoaiga i lea foi tulaga i e pei o suauu. Ia, o le taimi nei la, o le a tatou faalagolago ai, aua o le masina lenei ua oso maualuga foi le tau o le tatou penisini ma suauu i nei. Ia, o le tasi lea o mafuaaga o le taua lea i Lusia ia Ukraine. A o aafiaga na, a o lea tatou te matamata atu foi ma vaavaai atu i le tulaga o lo o faatino ai foi le maemae o le Pelesitene ia o Lusia agai i lea foi atunuu tumaoti. Ia ma oso tatou lagona alofa i tagata aua o lea e aafia tagata a Tavai. Tavai atu ua sulufai solo i atunuu tuaoi e tausaili se lafutaga, ia ma faapena ona aafia ai le fuafuaga masani o aso uma i le tulaga foi ua sii taua ai foi lea Malo i lea Malo tuaoi. Ae talosia ia ia taulu foi taumafaiga e feutaga'i ma fai ia talanoaga, ia vave ona maua se fofo ma faamuta lea vesiga o lo o tulai mai. Malo, malo faafetai lelei. O le a ta faaiu i le o lo o matau atu lava o lo o aafia atumotu o le Pasefika, Cook Islands, le foi o Tonga ma Fiti i le faamai. O saogalemu e le isi malaga lea na alu atu ananafi, o saogalemu mai le atunuu i lea vaitaimi i le faamai. Ioe, na ou alu atu ananafi e faaee ia se tasi foi o le aiga nei foi e nofo mau i Ausetalia. Ua 2 tausaga o i inei, ia ua toe foi atu foi e vaai ia le aiga i fafo foi ma fai nisi fuafuaga, ia ona toe faapena lea ona fuafua mai i le lumanai. Ona ou faateia na ou oo atu i malae vaalele o tumutumu luga o le aualatele foi nei i le vaega tonu e i totonu o le malae vaalele. Toatele o tagata faaee. Ia, o la e fai faaeega foi i luga o le aualatele aua e le mafai ona oo ona o aiaiga foi lea o puipuiga o le saogalemu o le faamai. Ia, o lea ou te matau ai i le malaga lea ananafi toatele le aufaigaluega foi nei faavaitaimi o lea na malaga atu ai. Ia, o lona uiga, o lea e faaauau pea le polokalame lea aua ia le tulaga foi i le maua o nei avanoa taua e saili manuia ai aua aiga i le tatou atunuu. O lea foi ou te matauina le pasese e le i maua mai se faamatalaga pe toafia le pasese lea na foi mai ai i le malaga lea ananafi. Ae ou te iloa foi o lea faatoa aumai lea o se malaga ina ua maea le 3 vaiaso sa faanofoesea ai le isi malaga. O lena ua fuafua faapena foi lenei ina ia i ai se vasaga lelei o malaga foi nei, ia e taunuu mai le isi malaga la ua o ese le isi malaga o la ua manuia, ia ae afai foi o i ai ni tagata na aafia, ia e o e o lo o manuia, ia ae taofia pea e o lo o aafia seia iloga ona malolosi lelei. A o le tatou atunuu lava ia i le taimi nei ma le tulaga o lo o i ai, e le o sao lava i tua ia le siama i le lautele o le tatou atunuu. Seia vagana le tatou uso tuofe ia Amerika Samoa, o lea na matau atu foi anapo, ua fai asi tele ua ova i le, ua silia i le 200 ia cases o i latou foi o aafia. O lea foi na ou maua i anapo mai lipoti a le fale televisene o le KVCK, toafa i latou lea e taofia i le falemai i Fagaalu ona o auga o le faamai. Ia, pei o tagata muamua o lea ou te matau atu o lea ua taofia i le maota gasegase ona o aafiaga o le siama o le faamai Koviti-19. Ia, ae matau atu foi i lipoti, ia, pei lava e toalua tagata matutua, o le isi e 102 tausaga, o le isi e 87 tausaga le matua. Ia, sosoo ai loa ma le tagata po ua 55 ea tausaga, ia ma le tagata talavou e 20+ tausaga. Tagata la ia lea e tau mai o lea e aafia i le tatou uso tuofe i auga o le faamai lea ua taofia. Ia ae talosia ia, o lea ua tapuni tatou tuaoi ma Amerika Samoa i lenei taimi, ona o vaa ia na talia ai le talosaga a le faigamalo i Sasae se i avatu o latou tagata ia i Sasae nei. Ia la la ua ave o latou tagatanuu, ia o lo o taofia pea le malaga mai o nisi, ia ona o puipuiga foi o tatou ia aua ne i sao mai le faamai. Aua leaga e vave tele le tatou sootaga lea i le tatou tuaoi ma Tutuila ma Manu'a i le femalagaai o tagata, aua o le taimi foi sa saogalemu ai, ia e le i sa faapena foi ona tatala malaga ma faatino. Ia lea foi ua taofi tatou malaga a le vaa lea o le Lady Naomi e le o toe alu e ave ni uta. Ia ona o le tulaga lea o puipuiga. Ia talosia ia. O le tatou tatalo lava na faifai pea i aso uma ia malupuipuia pea o tatou tagata, aemaise o tatou nuu tuaoi pei o Amerika Samoa mai le faamai e ui o lea e pipisi i tua i le lautele o le atunuu. Ia ae talosia atu ia le faaiuga o lenei masina ua maua mai se tala fiafia ua faaitiitia. Ia pei o le tala lata atu lena, a o tatou ia o lea e saogalemu lava i le Koviti. Malo, viia le alofa o le Alii. Ia, faafetai tele i lau Afioga Galumalemana mo le fesoasoani mai i le ta polokalame i lenei foi taeao fou. Ia, o le a tatou toe feiloai loa tonu mai aso, ae manuia faiva o lenei aso. Ia, faapena foi, manuia faiva amata o le vaiaso, feiloai foi i le aso Lulu pe a tatou aulia atu i le alofa o le tatou Matai Sili. Tai lava, ia, soifua ia. O le sui usufono o le Radio Samoa.